Sos maray na aga po. Aldaw naman kita ngunyan nin Biyernes. Pitsetris po kan bulan na Hunyo. Taon 2022. Yaw na mo po kita sa presentasyon kan Bicol Connection. Ang regular host po mga tugang ang nagbuburo bakasyon si karundang Joey Habanalim. Giraray po mga tugang kita mang giraray. Ako man po mga tugang si June Badung Batan. Iribanan kita alas 9:30 sundong alas 11. Ibanan ta sa information si Rodel Cesar. And digdi sa transmitter yaon man si Engineer Divilla. Sa duman po sa transmitter si Jameson Huko. And si Aldrin Orlanda. And si Felix Lagrimas yan. Sir. Okay mga tugang ano man po ang sendo nga pinagagigibusangon yan. Yaon pa pag-imbitar. Ano man po ang kinakasiributan nindo. Ano daw ta pagkakaamay ng pagkaaga? Ang iniisip kang tabo. Bako ang pamahawan. Ano naman daw ngayong pamuntuhan? Okay, may report ulit kita. Halata palaugan ta si karundang Ruth Pornelius. Bicol Connection Report. Okay. Magandang June, good morning sa mga parantabay. Ligdi sa Banuan in Baaw, maray na aga. And sa labas na inaabot kan signal kan RPI Iriga. Sa tuyang pakikipag-ulay tabi karundang June ki elect kagawad JB Fajardo kan Banuan in Baaw. Sa maabot pala na June 24, 2022 sa ansaindang Thanksgiving Mass sa nagigibuhon sa Our Lady of Lourdes sa may Dumo sa Karanday. sa Karanday. Camarinesor. And magkakaigwasin danin of taking sa maabot na Hunyo 28, 2022 sa nagigibuhon nga ni sa may barangay Santa Teresita, Oras, barangay Anma. Kung halimbawa da amayo nin maabot na mga higher official, pwede naman an punong barangay kan Santa Teresita o ining barangay Oras na si Kapitan Midin. And sabi nga ni Kagawad Si Karundang Ruth. Si Kapa Maiden Kuyan. Ano pilido ka ni Maiden? Galicia. Yan. Ngunyan ka baga karundang June, ini baga kayang pagpapa-off taking kan punong barangay, ini aprobar na baga ini sa Kongreso. Ini naging ano kay ni author si Congressman Sal Fortuno Sr. Kaya sa ngunyan, pwede sir an punong barangay na an maging magpa-off taking sa mga elected official. Iyo. Ngunyan na pabuton na July 1. So digdi sa Banuan in Baaw an pag off taking ninda gigibuhon ini sa June 28. And pwede sir gibuhon sa may barangay mismo ni Mayor re-elect Jeff Desenyo. And inibagang aram ining covered court baga ini na Santa Teresita and Oras yan an gigibuhan kam sa indang kuyan. Oras lang yan tabi, Ruth. San Isidro lang yan, San Isidro. And sabi nga ni Kuya, ni Kagawad JB, nagkago na sindanin pag-meeting kay Banan si Mayor Jeff Alagad sa paghahapot ko nga ni siya kung ano si Vice-elect
GBB ko nakipagdago naman sa indanin Komunikasyon. manungod baga ini sa mga gigibuhon na komitiba kan sarong elect na municipal councilor an sarong bagang sanggunang bayan may mga kanya-kanyang komitiba iyan. And sabi nga ni Kagawad JB, daw ba may mayoriya an nasa linyada ni Mayor Jeff, hahalaton man giraray an kuyan ni Vice GBB kung ano man ang sa iyang kuyan digdi. Unang apod kayo ni itong magiging Desisyon o niya, disposisyon. magiging nibo niya sa loob kan sanggunang bayan. But mo sabihin na karundang rot, ang Thanksgiving ba sa kaining oath-taking, magkaparehas na pizza, magkasuhay na lugar. Dai sa June 24 Thanksgiving Mass Oh. sa Our Lady of Lourdes sa Barangay Karanday. Oh, doon sa Upland. Oo. And an off-taking sa Hunyo 28, 2022. Ayo. Okay. Kaya sabi nga ni Kagawad JB, may mga initial na sindang pinagkuyan kan mga komitiba alaga, day pa pinaliyan tabi karandang June. Kaya sa pagpuhon kan kuyan, off-taking ninda, aabangan ta iyan, ta siyempre tanganing may makaulay kita, lalong-lalo na sa tuyang ginagalangan ng mayor kan Banuanin Baaw. And siyempre ang sa tuyang vice mayor, mga municipal councilors. Ba't mo sabihin Karanderot, ba't mo sabihin si elect GBB, mayo pa sindang koordinasyon o mayo pa sindang pag-urulay na pinagasa sa gibabot sa ngunyan? Tabi karundang June, pero sabi nga ni Kagawad JB Fajardo, inahalap manindaan pagkikipag-ulay senda ni elect Vice Mayor GBB Breseño. Tanganing maaraman man ang sa iyang mga gusto. And siyempre, kung halimbawa sa lado ng komitiba tabi karundang June, mayorya nga ni sa lado ni Mayor Jeff na nakaluwas ka nakaging kuyan election, pero may paggalang sinda na hinahalat pa man giraray ang decision kayo ni Vice GBB Breseño. Iyo, tama yan. Tapos naman si eleksyon. Bako naman panahon ng partido. Panahon na ng pagkasararo. Oo, sabi nga ni Kagawad JB, lingawan na ang politika ta dapat, sabi ko nga ni dapat saan sarong sanggunang bayan asin chief executive magkasararot haning may pag-asinso. Takon nga niya ko magpirming magbabangayan lang sa loob ka ng sanggunang bayan, dahil magkasundo mayong mangyayari tabi karundang June. Pero ini minamawot man nga ni Kagawad JB na maging smooth lang ang dalagan kan sanggunang bayan asin ang lokal na ehekutibo digdi sa Banuanin Baaw. An ko yan kaya na karundang rot, pag mayo ni na inggitera o inggitero dyan sa laog kan sanggunian bayan, trangkilo yan. Oo. And sa pagmati ko nga ni katabi karundang June, medyo sa tuyong mga naging ilihido mo niya ng mga kandidato na nangdarana, lalong-lalo na sa Sangguniang Bayan, talagang mga very, sinda, professional, and maray man sinda. And talagang aaraman niya to kung si Isay may mga komitiba sa laogan Sangguniang Bayan, si Sayan mga minakaputkan public and utilities, si Sayan makaputkan sa lado ng agriculture and sa health. Kaya dapat kaya karundang June. Karundang rot, dapat ang mga makapot ka na sabit ng mga komitibang iyan, si mga may mga background ka yan. Halimbawa, sa health, o igwa kang background sa health, o ikaw na makapot ka yan. Kung ang background mo para tanom, igwa kang ideya sa pagtanom, o dumang ka na sa agriculture. O tanganing, dahil man sila mga muti. Iyo, talagang dapat ang nakapot ka iyan, talagang may background asin may pagkaaram sa sarong komitiba. Parang ni Kagawad Galibayos, siya may background sa sa health. Oh. So, yan tama sa iyaan Committee on Health. Yan. O si Ed Bayos man yaon sa pag-ataman nin hayop, agriculture.
Kabali na yan dyan so paratanom. Yeah, pwede yan. As in, pwede siya sa entrepreneurship. Baga siyang negosyante. Oo, kaya dapat araw kayan. Kung ano si mga platform na pigdaranin da kan nakaaging karampanyahan, dapat iyon na to. Ang kaputan nila. Tanganing mas magayon ang flow. Oo, kaya nga ni puro man sindan mamawat ning karahayan gabos sa lawgan sangguniang bayan siyempre an mesa na makapagserbi sa mga namamanuaan o yan na ang pagkakataon tanganing may pahiling ninda na sinda udok sabot ang pagserbi sa mga namamanuaan. Iyo, So salamat kay lingawan na karonderot lingawan na ang politika. Oo, lingawan na ang politika. So yan, salamat tadi kay Kagawad JB Fajardo sa informasyon asin sa pakikipag-ulay niya tungo niya ng pag-aaga and sa sayang pamilya. Karondang root po ninyo para sa Radyo Ronda Iriga. Okay mga tugang, salamat na marhay. Report! Salamat na marhay kay karundang Ruta Pornilius kan sa iyang mga impormasyon gikan po dyan sa luwas. Agi kan dyan sa Banwaan kan Baaw. Ikaw na pala na plano. Ma-Thanksgiving Mass doon po sa Upland. Ay, abaan na yan. Ano ito hindi mo sa Upland? Tanganing kulang ang tawo. Dahil sakripisyo. Duman sa Barangay Karanday. Upland. Yan po ang pinakasentro. Kan Upland. Diyan po sa Banwaan kan Baaw. And ang outtaking po palan, garo tentative pa, diyan sa Barangay San Isidro. Diyan sa kinakamugtakan kung saan si Mayor Jeff Besenyo. Diyan sa Barangay San Isidro. Kaya lang, garo tentative pa, bako pang fix ang schedule ka na outtaking ninda. Sa unya po mga tugang, inian na dapat isipon kan mga elehidong opisyal sa Banwaan. Lingawa na po ang partido. Ang isipon kung paano makatabang sa komunidad, asin kung paano ma-deliver ninda o maitabang ninda sa indang mga plataforma di gobyerno kana panahon po sinda nagkakampanya pa. Iyo yan ang isipon. Dahil na pag-isipon si politika. Kumo nga yan ining duwa lang po kaya mga tugak ang nakalusot duman sa linyada ni Vice Mayor Aling Malasarte. Duwa lang kaya si Taplatser, si Blanquera, and si Ed Bayos ang nakalusot lang duman sa Lutsada. Duman sa grupo ni incumbent Mayor Jeff Besenyo, mayoriya po mga tugang. Mayoriya anom. May abahan na yan. Excuse me po. Ay pambira na sa midpati kita. And sa ngunyan po mga tugang, ini ang isipon kan mga elehido na digdi po sa first quarter mamatian kan mga constituentes po na nagtatrabaho sinda. Lingawana ang diringkilan, lingawana ang pauri-urihan, asin lingawana po ang ito bagang inaapod na kuyan itong pag-blap kansarong ma-deliver kaya deliver speech si Kagawad o bako tamang ngayang kalinyada ini nga babaraton ta bablapon ta kaya na sa iyang kaisipan sala po yan mga tugang pag ang kaisipan po kansarong tawo kung ikakarahay po sa komunidad dapat po suportaran. Ano man na partido iyan, tamayo po mangyayari. Kung kamo magpapardiringkilan dyan sa Sangguniang Bayan, o Sangguniang Panglungsod man, o panlalawigan, mayo po mangyayari dyan po sa indong kinakaputan na lokal na gobyerno. Matapos man sa indong termino, makabaing po yan, ketong Diponto, Mayor John Pungkayaw, dyan po sa Banwaan Kambaaw.
Maayo na po ni pagkaintindihan si executive sa legislative. Yan po mga tugang, hanggang sa natapos po si termino, mayong nahaman na programa o proyekto. Kaya, kitong pagtukaw po mga tugang ni ex-mayor Gaite, sunod-sunod po sa proyekto, sunod-sunod sa projects, diyan po sa Banwaan Kang Baaw. Igwa pong harmonia si executive saka si Sangguniang Bayan. Pag igwa po mga tugang harmonia ang dawang departamento, magayon po ang iribanan kayan, magayon ang mahahaman sa laog kan lokal na gobyerno kung saan man po kamo namumugtak. Iyo yan, saro yan sa mga dapat kuyan, lingawan na ang politika. Taan politika po, mga tugang may panahon man sana iyan. Pagkatapos, kan eleksyon, lingawan na. Tapos na. Maisip naman kita kayan, sa tulong taon. Every 3 years, yan na nga kaya nga politika, no permanent friends. Kaiwal mo ngunyan, kasurok mo sa masunod na eleksyon. Kasurok mo ngunyan, kaiwal mo sa masunod na eleksyon. Kaya nga politika. Popolitikahon ka sa naman. Kaya yan ang nangyayari. Ang iba man, minamaterial ang pagsuway kan sarong kandidato. Dahil maaram po, kung ano man an sa iyag rason, tano ta nagsuway. Kaya nga politika. Dahil tapag materialon, ang mga imbilto digdi mga naging kandidato, asin si mga nanggarana na nagsuway sa partido. Tayo iyan mga tugang, saro yan sa mga dapat dahil po pinagmamaterial kan mga elektorado. Okay mga tugang, giwanag po kita hingga 49 minutos. Makalisan alas 9. Abang dali po mga tugang kan oras. Duman po mga tugang kasod bagapig to karta so senior citizen. Kanya na po ako mga tugang sa harong ay kadakol pong nagre-react. Kadakol po na naging positibo duman po sa question ko na irani sa tao ang serbisyo kan mga senior citizen. Taan mga empleyado po mga tugang, ang staff ng senior citizen, makukusog pa man. Bako pa man siyang membro kan senior citizen. Kaya kung pwede, si mga kung ano pa man mga requirements na hinahagad duman po sa mga members kang senior citizen, kamo na po ang magpaabot, kamo na ang magdara, kamo na ang magtaunin mensahe, o kung daay man ipaagin do sa barangay council. Natangani po mga tugang, daay naman masakitan si mga gurang. Taan iba pati, pag may nasala na gurang, inaanggutan pa. Ano daw niya kung inian iba taarog kayan? Bukong tabangan na, esplikaran na, kimpauunoon yan, aanggutan pa. And di po mga tugang sa programa kang LTFRB, ano daw ta digdi sa Bicol ba yung libreng sakay? Man po sa Metro Manila, igwa. Anong pagkakaiba digdi siya sa tuya na gabos bang kita naghihingo
Kabos man gusto mga makamati kan mga libre. Kadakol po mga benepisyo po mga tugang duman sa Metro Manila na kung minsan dahil po nakakaabot digdi sa probinsya. Ano daw yan tasiring kayan? O ngunyan, o tibaan maghinanakit ka mo. At ang presidente ta, Ilocano. Ang Bicol ngayon pinapabayaan. O, dahil ko mang ginagabos. Dahil ko mang ginagabos. Mangka mo ninyo butuan. Pakalamig para reklamo. Kuta kan nakaging kuyan, iyon na kuta ito ang panahon. Nagsulid na kuta kita ang Bicol. Natanganin ko ano man ang mihura, ano man ang proyekto, para digdi sa Bicol, madali pong maitao. O ngunyan, sige daw. Mareklamo ka mo dyan sa mga tinampong lubak-lubak. Inot na hindi siniportado tagadigdi. Kuta kung tagadigdi ang naglusot, iinuton man. Priority po mga tugang siyempre, ang Renewed 5. Wala maparareklamo. Ito na po, kuta mga tugang, ang tsansa na igwa kitang maging presidenteng Bicolana. Takan panahon po mga tugang ni Senator Raul Roco, itong dipunto. Bako po mga tugang matanog, nagkandidato man itong presidente, ano ang pinagmukna niyang partido? Ini pong Aksyon Demokratiko. Sa iya po iyan. Bako pong matanog na arugat to na tanyog ang gabos ni BP Leni. O kung sinuportahan po ini akan Bicol Region, pwede sir po mga tugang sa pangaturugan si Presidente Ngunyan Bicolana naman. Dahil ko man ginagabos, pero yaon talaga ang katotohanan. Igwa kita ning crab mentality. Maghiling po kamo duman sa balde. Mandakop kamo kitong crab, itong anong apod kani ugama. Kagpo nindo sa balde. Kabos po riyan masarakat. Siyaon sa duman sa nagitas na bubutongon pababa. Nataganing siyaan makasakat. O, iyo yan mga tugang. Ang iba man na community, tarabang-tabang. Papautangon si kaparehas, tatawan ng negosyo, tatabangan pa kung paano mag-asenso. Pero, dahil ko man ginagabos ang Pinoy po mga tugang, garo, bakong mayong ko yan, mayo talagang pag-asenso. Kapag may nahiling na nag-asenso na kamag-anak o kabarkada, kung ano-ano ng mga pigpaparapalawas na mararaot ang negosyo kan na pinsan o barkada. Iyan mga tugang garo kuya na yan. Sabi nga sa hilang kanser. An uri sa satuyang mga Pinoy dahil po nahali. An pag-ibog. Ito bagang sabi kan iba, pag ika ngaya ang sobrang kaudyan, kaibgan, ay baliktad. Sobrang kaibgan, kaudyan. O, yan. Pero po mga tugang pagmahali yan sa satuya, ang customary na yan, siguro po mga tugang ang Pinoy mga asensado man.
Si kataning nagbakal siya ng auto, tubungon tangayaan Royda. Biro-biro mo yan. Tubungon na tulos. Kaya yan mga tugang kaugalian niya to, pero da ikaw mang ginagabos. Taan iba mga tultulman, bako man mauri, an iba nagkatatabang man. Pero po mga tugang siguro, sharing kayo ng mga pag-uugali, kuyan sana, sabihin ito ng 50-50. 50% si tultul, 50% si may mga gibong kung ano-anong kuyan. And kasunod po mga tugang, kasunod bang hapon nakaulay ko si manager, engineer Steve Andalis. Maparipit po doon sa pinag-sasagibong Diversion Road, dyan po sa may Barangay Salvacion. Tsaga-tsaga muna within 2 weeks, kukusa-kusahon lang ang si pinag-backfill. Medyo naglangkaw po mga tugang antinampo. Ang diversion road elevated na po duman sa dati na tinampo kan Barangay Salvacion. Kaya sabi ni Engineer Steve, tsaga-tsaga muna kaya kita. Kaya nga na yaon nga digdian kuyan ining bakko. Kapag igwa kanyang napaot, pasil itulak. Kung igwaning 4 wheels na kuyan, pero sala po mga tugang. Aram tang under construction, maagi kita dyan. Dapat tapi nagababawal lang mag-agi. Dahil na po kita mag-agi. Ano ba man kaya sobra kasutil? Lakasong kailan. At ang di pwede, pigpapara pa pwede. And dyan man sa Maya Junction, medyo volume na po mga tugang ang behikulo. Dyan po sa junction kan San Nicolas, La Medalla. Grabe po ang traffic kasubago. Paluog, paluwas dyan po sa downtown kan Baaw, ay traffic po mga tugang. Yan naririsa na daiman nagtitios ang mga Pilipino. Kadakol nga ning sasakyan. Nakakabakal nga ning mga sasakyan. Pero ang nakakabakal si may mga awad-awad. So dati si mga dati magraraya na yaon sa laylayan, iyo manggiraray. Maski po anong hingua kanna sa laylayan. Bagatinda man niya kung ano-ano. Halimbawa mga kakanin. Igwa pong mga tao na ay di ka ngaya kayan magbakal. Ta ko yan baga ngaya yan. Grabe ngayang pagtios. Tibaan ngayang mati ang luto. Ay pambihira po mga tugang. Iyo yan, saro yan sa mga ikinakaraot. Kansa to yung mga kababayan. Imbis tabangan, yaon man sinda sa, kumbaga, ang pagbuhay din da marhay, imbis tabangan, kinukutsa pa. Kadakol kayan mga tugang. Mas kasain na barangay, igwang arog kayan. Amay pa, nagmamaritis na. Maray nga na kung ano pagmamaritis, so karahayan. Kaya iyan mga tugang, kung mamaritis kita, si ikabubuhay. Halimbawa, may nailing kang may nagpapalaunin na kuyan, nagpapalaunin gulay, o igwang nga duman na community pantry. Dapat yan ang imamarites.
Pero kung mamarites kang rarauton mo sa naan pagtaraning mong harong, amay na amay, sige ng marites mo, kadaklik yan mga tugang. Malakaw-lakaw yan, dumangan sa purong-purungan kan barangay. Alagad anto, yung mamarites man sana. Ang imamarites si kataning na harong. Hindi, iyo na nga na yan mga tugang ano. Yaong kita sa ibabaw kan daga, kaya nga na kita may wala to may negative positive. Trabaho man talaga yan. Hindi na sa kuyan man yan sa tuya. Kumbaga, iyo man yan ang sa ibong destino. Ang destinasyon mo para marites. Tama itong kanta. Ako naramdaman po hindi sa kanta. Banal na aso. Santong kabayo. Ay, pambira. Mahiling mo sa simbahan, naglulod-lod. Pagluwas, sigin marites. Kaya yan mga tugang, tama man so nakaisip itong kanta. Banal na aso, santong kabayo. Natatawa ako. Ay, pambira. Andiyan may commercial. Okay mga tugang, bago magpadago, yung nagkapira mga hanap buhay. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, mong tugang buwelta na kita. Ay, kung ano po kita din 6 minutos. Makalisan alas 10. Ending di po mga tugang sa mga drivers lalo na ining mga public jeep na yung mga pampublikong lunadan. Ano daw tabi kung uro-truhod ang eksaminasyon kaning mga driver.
Igwa po mga driver na bungog. Inaanggutan pa ang pasahero. At ang nagpapara na, dahil pa pinupundo hanggang sa nakalampas, aanggutan pa sa pasahero. Ano daw niya ako kung ining mga driver na ini? Magkagsinda ning string dyan sa laog kan jeep. Itong hinuhugnot. Tapos igwaning garo itong pamukpok sa bus drum. Ang tatamaan ang angog kan driver. Taning sarong hugnot sana, mapundo na yan. Tayong igwa po mga driver na bungog. At ang nagpapara na yan, sige pang kusog kan makina. Kaya niya ako dapat kayo ni gibuho man requirements kan na LTO kapag naparehistro, pagbayo ning string, may bagayan na nakakagyan sa loob kan jeep. Pull the string to stop. May bagayan nakakagyan sa laog. O alagad, bakong ilaw. Bakong ilaw, itong garo, pabukpukan bus drum. Pag hinugnot mo, ang tatabaan, ang angog. O nataganing, magpundo tulos, dahil paglampas ang pasahero. Takon ilalampas, tulo pa sa ng hugnot, tulo ba napukpok sa angog? Bukol na yan. Kaya yan mga tugang assistant daw yan digdi sa LTO na saro sa mga requirements ninda kaganing string ang laog kan jeep itong PC na inuhugnot. Minsan kabungog at mapundo na nagpapara na ako nakampas pa abot pa ako doon sa may kurbada. O mampa naglakaw ako pabalik. Kuyanta daw yan digdi sa LTO. Grabe. Maski ang multicab, paano din yan na madangog? Not ang ragaw-raw kan makina, makusog. Igwa pang estereo. O siyempre, kung maluya-luya na talaga ang talinga, dahil mo yan madadangog. Hanggang sa nagkurahaw na ang pasahero, na nagkukurahaw ng para, kaya mo sa nadangog. Ay pambira niya ako. Kuyanta daw yan, ipaabot na daw yan kung pwede na saro sa mga requirements arog ka yan. Taan ibang driver, bungog. Dapat kan driver po mga tugang, ang talingan ninda, kuyan, alerto. Maski po mairam o sadit ang busis kang pasahero na nagpapara, dapat badangog. Dahil tatang pas-paas na nga ni, kung dahil nagkurahaw, tinabangan na kan kapwa pasahero na nagpapara, kaya nadangog ka tong driver. And saro pa, igwa po mga driver na dahil pa nakabababa, dahil pa, kumbaga, bako pa siyang kuyan, dahil pa kuyan dyan sa simento, nakakapot pa nga duman sa bakal, ang ibang driver, pinapadalagan na. Ang iba man na driver, dahil pa nakakasakat si pasahero, nag-aabantay na. Yan sa mga nare-reparo sa inural daw niya itong pagsakay sa multicab sa jeep. Kaya maraming dyan ay mga tugag ang nagtatagasakay. Takon puro na siya na dumang ka sa service mo, mayo kang makukuha man lamang ng mga impormasyon o mayo kang mahihiling na pwedeng matuyaw.
ano man matutuyaw mo, ang lunadan sa diri. Pero kung nagtataga-commute, igwa kang makakaistorya sa laog, kan jeep, sa laog kan multicab, and nare-reparo mo pa kung anong mga kamalian kan driver. And sa pagninegosyo po, mga tugang, bakong maraot. Pero po, dapat, arog po kan bulganisan. Dapat kaya, igwa po ning space. Igwa ning space na pamparkingan ang mga customer na mapabulganize. Dito po, pagkamiton ining widening road. Kaya nga ni po mga to ang sinasabi ko, ang pagdinegosyo bakong maraot. Pero po, dapat igwa kita ning parking space. Ini pong pinag-widening, ining nasa right side o left side, iyan po mga tugang, ginagamit yan kan mga bihikulo. Ito mga maluluya. Ngunyan, ang iba, ang nakaparking, itong mga pagbubulganize. Ano daw yan? Duman sa licensing. Bago kita magtaoning mayor's permit, kan mga negosyong siring kayan, ano daw tabi ko, inspeksyon ngun ang lugar. Saro pa, unfood chains. Dapat igwa bang kitang parking space. Tas sa mga makakan na may mga lunadan, parehas man, ipaparada niya sa gilid, dyan sa pinag-widening road. Nang aagihan kan trimobile? Anong aagihan na kan motor? Dapat po mga tugang, ako na mabugdak kita ning mga negosyo na imbiltan mga lunadan na ipaparking, dapat po igawa kitang parking space. Natanganing dahil man kita makaulag sa mga commuters. Sa inyan na ako ning permit. Inot po mga tugang sa barangay. Madulok yan sa barangay. Makuha ning business permit. Dapat kayan bisitahon si lugar. Pwede ining kaagan ning bulganisan? Dahil ka mo makakaulang kung igwang magpabulganize na truck? Iyo yan mga tugang. Marayan karwas, ta ilalaog. Dahil ka man pwede mag-washing dyan sa tinampo. Talagang ilalaog. Arog dyan sa rong karwasan digdi sa San Nicolas. Banggayon baga, may atop, may TV pa. Good morning kay Sir Jovic Cortez. Pwede ka pang magkakapi-kapi. Arog ko yan ang negosyo na dahil po nakaka-obstruct dyan sa tinampo. Kaya dapat bang kayan, an iba bang kaya, dahil mga ko re-reparohong ka nita. Supporters ako ngaya kan alkalde. Bistado man ngaya ako. Dapat kayan mga tugang, pag-abot sa negosyo, tapos lalo na kung nakaka-obstruct sa agihan, strictuhan ta na igwa po ning parking space. Tapos ang mga signage nindasan dyan pa sa tinampo ay pambira. Ay na po, so road clearing operation ng DILG. Alam mo dyan sa mga pinag-widening, tayaon sa mga signage ninda. Kaya niya ko mga tugang garo anlay
pinagkakawat-kawatan man sana. Anlay, pag pinag-implementar garo, inot na bulan, panduwang bulan, iyo. Si sunod-sunod ng bulan, na. Lingaw na. Kaya yan mga tugang nga, dapat duman po sa licensing. Bag taga-birbisita man pa nag-a-apply ng business permit na mga karinderya, lalo na po kung yaon sa gilid kan highway, bulganisan, kung igwaning parking space, na dahil makakaulang, iyo pong tugutan. Kasabi ko na nga po mga tugang, bakong maraot ang negosyo. Ang negosyo marhay. Kaya lang, manegosyo kita itong dahil man nakakaulang duman sa mga nag-aagi. Igwa po ngunyan mga tugang nagdinegosyo na mga mayo nin labot. Labot ko kaya kayan. Basta nga ang negosyo ko, click. O isa ngunyan mga tugang ano ang narireparo nindo. Kadakol na po bagaan gasolinahan. Ambot sabiyon kang gasolinahan, marhay na negosyo. Haros, digdi po sa gilid ka na highway. Kadto ang gasolinahan digdi. Lalo na po digdi sa syudad din Iriga, ang gasolinahan dig tutulo ay 4. O ngunyan, kadakol na. But sabi yun, ang gasolina po mga tugang, marhay ng negosyo. Pero, kanto po mga tugang pinagbawal sa mga gasolinang buti-buti. Pinagbawal. Pero po mga tugang, daiman maibitaran. Paano man si mga naggabiyahe, pasiring sa upland, na nawaraan kaning gasolina sa tahaw kang kuyan, bulod, mayo man diyang gasoline station. O siyempre, duman sa mga buti-buti, duman po sila nakakasurvive. Kaya dahil man po pwede na kuya na sana, tukduan. Garo tukduan kung paano ma-save ang gasolina na dahil po mag-crear ding kalayo. Taan gasolina po mga tugang delikado. Lalo na kung may mga aki-aki, siging karaw-karaw ka na puro sa ka-lighter, ay inda. And saro pa, so pinagpaabot ka na DOH, akan yaw kita sa pandemic, naan mga tindahan, itong mga sari-sari, na bawal na daang magpabakal kito mga bulong na itong araw ka na sa kalintura, sa abo, na madaling bakalon sa tindahan. Garo ito pigbawal pero daiman na aprubaran. Yaong ka sa bulod, babakal ka sa butika, ay abaan na. Kaya yan mga tugang saro sa mga dapat adala na marhay kung gigibuhon ning lay, dapat igwaning suporta, igwaning mga rason na dahil man maiipit ang mga kasalitan. Sa tindahan po mga tugang, dakulang bagay ang mga bulong, nadaya ka na mga pasintro, malakaw-lakaw ka sa daya o ka na sa tindahan. Ang tindahan, igwa naman yung mga bulong na yaon dyan sa ito bagang bulong sa abo, kalintura, kulog payo. And igwa po kaya mga tugang nagluwas na piki, imbes barahay sa tawo, ay lalong na grabe.
Kaya naisipan man katong Department of Health na ipagbawal si mga pagtindakan bulong. Pwede man magtatinda, alagad po mga tugang, igwaning resibo na hali sa parmasya na duman mo binakal ang bulong. Bagay tama man. Itong dahil magbakal kung sa insay na kadakol baga niya naglalako. Nasa trimobile, nasa motor, kundi ngaya, bulong ngaya kung sa ano-anong mga bulong. Pero po mga tugang, igwa po kaya katong nagluwas na piki. Imbes barahay so aki, lalong naggrabe. Okay, kung ano po kita ng 22 minutos, makalisan alas 10. Oy, ano ang marhay na panirangon niya na mainit-init ang panahon. Daroan na puwerte ngunyan, inilang na inihaw inihaw na tilapia na igwa kaning sausawan na tawyo na may silisili. Tapos ang gatnot mo, grabe. Grabe ang gatnot mo. Kung daay man inihaw na bangus na may sili-sili. Good morning kay karundang Joey Habanalim. Maray pa ini garo nagpapadtugdok na ning mansyon. Oy, madali na po mga tugang ang Independence Day o ining araw ng katalingkasan. Adig di po sa satuyang nasyon. Kadto po mga tugang, nagkakaigwa ning parade. Tapos papahiling sa tao kin ano sinangyari kan Second World War II. Pinapahiling po iyan. Asin nagkakaigwa ning drama habang nagkakaigwa ning parada. Pero po sa ngunyan, panahon kaya kita ning pandemic, nawara. Pero tibaan na maibalik, tayan po mga tugang saruyan sa mga istorya kan Pilipinas na dahi po aram kan mga kahubinisan ngunyan. Dahi po aram, dahi po nga nininda aram kung ano sinangyari kan martial law. Nahiling ninda sa YouTube, gabos na karahayan kitong rehimen. Si Raot, dahil man po ninda aram. Kaya dakula pong bagay pag nagkakaigwa ning itibagang parada tuyong Independence Day. Diyan po nahiling kung ano ang nangyari na bago kita nakalibre sa kamot kan mga dayuhan. Kanto po mga tugang, paglaog na ning June, ang mga behikulo, halos yan, gabos. Gabos may bandera yan kan Pilipinas. Ano daw kung swistyon ta naman ini ano? Man sa mga maturukaw na mga elihidong opisyal. Kundi na, dahil po naisipan kan nasyonal, digdi na lang sa lokal kagpo ning ordinansa tuyong Independence Day paglaog kan bulan kan Hunyo si dae mabugtak ning bandera diyan sa residensya sa behikulo tawan po ning penalidad. Nagaraw po mayo ng disiplina ang mga Pilipino.
Garo, binabaliwala na sana sa istorya, kan panahon, nakita nakalibre sa kamot kan mga dayuhan. At iba nga ni, at ang igwaning nagka-flag ceremony, duro diretso. Kan panahon po mga tugang, kan elementary pa lang ako, maski sa pong eskwelahan na maagihan mi, na nag-flag ceremony, napundo po kami. Maski ang mga behikulo, napundo yan. Pero po sa ngunyan, dahil na, binabastos na ang satuyang bandera. Kaya ano daw niya ako kung dahil ini naiisipan kan nasyonal, kan satuyang mga mambabatas, adig di po sa lokal gibuhon, magkagding ordinansa, paglaog kan Hunyo, si mga mayong bandera kan Pilipinas, kaganin pinalidad. Paano po may respeto? Paano tayo respetuhon ang satuyang sadiring bandera? And idagdag pa, pag nagpa-flag ceremony, kung si isay man ang naday magrespeto duman sa bandera, tawan ning pinalidad, magbihikulo man yan, kung siya ang driver dyan, tawan po ning pinalidad, natanganing makanultol, makanood, at sa yung mga kababayan, sa pagrespeto kan sa tuyang bandera. Takadakli po mga tugang mayo. At ang nagpalag ceremony, siging lakad. Daman nga nagbabayad. Di mo nga kita pigsisitar. Tama raw yan. Garo yan mga tugang kang panahon. Since 1980, 80 po. Kaya ito pag nag-Angelos, alas 6, nabagting po sa simbahan. Gabos pong naglalakaw sa merkado na nakakadagog kan Angelos, gabos po yan nakatindog. Mayo dyan naglalakaw. Pero po, sa ngunyan, na. Binaliwala na. Labot ko nga yakiton. Pero po, kanto, lalo na po dyan sa Banwaan Kanbaaw, hampangan sa naan simbahan, dyan sa merkado. O pag nagbanting ng alas 6, ayan po mga tugang, si mga tao nakatirindog na yan, tiso na yan. Kung saan ka na pisto, ano man na yan, tiso na yan, maski po si mga lunadan nakapundo. Hanggang sa day pa po natatapos, so pangadyoon kang Angelos. Pero ngunyan ay inda. O kaya po mga tugang ini, hiras ko lang ini duman sa mga bagong ilihidong opisyal. Ano daw ko na magkakita kaning ordinansa? Si Simon ang magbayar digdi, bako na digdi sa Angelos, digdi sa bandera kan Pilipinas. Tagaro po mga tugang nababastos. Okay. Uyaan sa kuya nga text line. 0912-7796-777. Si mga may reaction po doon sa question ko, pwede po ka mo mag-text. Kung pabor ka mo o dae. Otrohon ko po 0912-7796-777.
Tangon yan po mga tugang, grabe na talaga. Garo, dae na irinirespeto, ang bandera kan sa tuyang nasyon. Garo, pasipara na sana. Dako digo po mga tugang ning kastigo. Si Simon, halimbawa igwaning flag ceremony. And atang nagka-flag ceremony, siging lakaw-lakaw. Dahil ni respeto. Aduman man sa kung nakalinya man, si mga LGU, mga empleyado, sigang tsikahan. Tapos makuyan pa dumas sa padatang makabayan, masurusumpa pa. Ikaw na po kita mga tugang ning 33 minutos, makalisan alas 10. And sa iba pa pong mga impormasyon niya itong pag-urulayan digdi sa... Uy, may nag-text na. Tibaan Kuya Dede. Okay, sabi niya, siya na pabor. Pabor kanto pag... itong switchong ko. Hali po sa 785. Ayan kaya mga tugang, kung dahil mo yan papaarugong kayan, dahil po irespeto, dahil po igagalang ang bandera kan nasyon. Ikumpara duman po sa ibang nasyon na ang pagrespeto kan mga Pinoy duman sa ibang nasyon, grabe. Mantang digdi sa satuya, garo pasipara ang pagrespeto kan satuyang bandera. Kaya na tema ko ini sa porbidyo po mga tugang ta, bulan kita nin Hunyo. Ngunyan so bulan na kita nakalibre, kasi natawan na kita ning demokrasya, libertad, duman po sa mga dayuhan. Grabe po sa inagihantang sakripisyo bago kita nakalibre, duman sa mga dayuhan. Alagad po mga tugang, daita irinirespeto. Si mga nakakagurang, dapat iyo po ang magpadaradig di sa kahubinisan. Taining mga youth, dahil man aram ka ni, kung ano siya nangyari kan nasyon. Ang aram ninda, mag-computer, mag-research. Pero po si tunay na nangyari kan sa tuyang nasyon, dahil po ninda aram. Duman po nga ni sa itong martial law na grabe man si Kuyang Kato. Dahil po ninda aram. Kaya digdi sa mga bagong tukaw na mga elehidong opisyal, tiba saro ini sa tawan nindo nga doon. Okay, pilisan din dyan sa Masulibato. Lalo na ang pamilya
maumay. Lagrimas maumay. Saka binusa. And sa aga po mga tugang, sa aga at sa tuyang programa, alauna sundong alas 2, iyo po ang pagkulayan tabanwaan, ang imbiltuman po digdi, ang mga elhidong opisyal, kung ano po ang pwedeng maitatabang sa indong mga constituentes na pwede sir pakinabangan. Ano ang ikakarahay kan banwaan? Ano ang mga ordinansa na pwede sir ipasar? Na ini makakatabang. Sa totoo lang po mga tugang, kadakol lang nag-agi. Kadakol lang nag-agi ng mga Sangguniang Bayan members. Pero po mga tugang, kadakol naman din ang mga nahaman na mga ordinansa sa banwaan, sa syudad, sa probinsya. Alagad po mga tugang, igwa man lamang na implementar. Duman sa mga nakaagi, naabot sa ngunyan, nagpapadagos. Maganayan, so, ngayang pagal magparagibong ordinansa. Alagan yan, di man nga ipinag-i-implementar. Yan mga tugang, mapagal. Mapagal sa partikan mga kagawad. Nagparahingo ka na igwa kang pinag-sponsoran na ordinansa. Alagad po mga tugang, na ipapasarban kung minsan, na ipasarban, alagad na po na implementar ding tultol. Kadakol po mga tugang ng mga ordinansa kang panahon. Sa primero sa naman, pag inagihan na po mga tugang ninbulan, ay lingaw naman. Iyo yan sa mga an-ordinansa na minsan natuturog. Pero kung an-ordinansa po mga tugang, dahil pag turugon, lalo na kung nakapasar na an-ordinansa, implementar ding tultol. Nataning daiman masayang si kapagalan kan kagawad na nag-sponsor ka ito. Inot, nagkaigwa ning deliberation. Ang pandua, nagkaigwa ning public hearing. Consultation sa tao. Alagad, nag-abot ang panahon, Mayo. Kadakol po kayan mga tugang, siguro magsain man na lugar digdi sa Rinconada, ano man na munisipyo. Kadakol po mga ordinansa, taday man pwede na ang mga kagawad, pag-abot dyan sa sesyon, sige lang turukaw-tukaw. Sige lang ang chirika-chika.
Okay, listening kay Epid Binusa. And si Rudy Balbuena. Ay, sa mga nagsiselebrar ka sa nga kumpleanyo. Happy birthday na sana. Si nagsiselebrar man kan sa nga mga wedding anniversary. Ay, sana marumduman nindo kung paano nindo na agum. An sa indong agum. Paano nindo pinag-ilusyonan. Dapat po mga tugang pag nagsiselebrar ka mo kan wedding anniversary. Narumduman nindo so pinakainot kung paano ka nabisto. Paano nag-ilusyon sa imo. Asin paano mo man sinimbag. And yaong kamo sa sarong malipot-lipot na lugar. Kakaning ice cream ay abaana. Tapos sige ang kudut-kudutan nindo. Ikagaya. Ikangani ngaya iyuman. No, sige ang lambing-lambing. Pero ang iba man, ang agum na babae, ginagibong pantsimbag kan lalaki. Pero po mga tugang, ang babae libreng magkaso sa lalaki. Halimbawa kinulugan, sinuntok si Dipa, pwede pong kasuhan ang lalaki. Pero po mga tugang, ang lalaki pierde. Igwaman mga boxer na babae. Igwaman mga kartistag babae. Kaya niya ako, lugi ang lalaki. Kapag ang lalaki na susuntok, mayo man lamang. Ano daw yan dapat anlay kung nagpapabor sa babae, paboran man ang lalaki. Sabi nga ni kato ni ma'am, mayo mga yang matubod na ang lalaki nga pigsusuntok kan babae. Paano yung kung kuyan man, taekwondo man ang babae, kabaing katong pulang manok. Kaya dapat anlay po niya to balanse. Maski lalaki, pwede man maghabla sa babae. Ang lalaki, kung gabos na sa naman ang lalaki na nadidihado, ay garo pirdi man. May naaraman nga ni ako dyan. Lalaki, pinadulag kan babae. Dahil ko na lang mensyonon. Tibaan mag-text sa kuya. Okay, kuha na kita ng 46 minutos.
Bot sabiyon, 14 minutos na sa dapo mga tugang, antes bag alas 11. Nina pagkaaga. O ay si mga mayo pang panapna, mayo pang bagas. Kublita na si pagtaraning, utang nanguna. Di mga mayong panira, dahil po kamo magbitik kan bako manindong manok ha. Kapag nadakop kamo, barangay na boto nindo kayan. Igwa mga tugang nin panira na abang bako siyang malabsay. Sinabawan. Kinaganin na sampalok. Magpakalakaga ka po ning tubig. Ibugtak mo na kung anong kumpitsay, kung anong gulay. Sangkapan mo yan. Timplahon mo. Sa timpla nga, bako man masgad, bako man na matabang. Asin, pasaon mo pang tugang dyan ang itlog. Dahil pagbatahon na itong pasaon mo dyan sa nagkakalakagang tubig. An apod kayan, sinabawan na itlog, abang siram. Si may mga hurahang ubir, ay tanggal siya ang ubir. Iyan mga tugang na dahi pa naisipan kan iba. Ano ngayang panira? May sugok. Inalsuman na sugok. Kung mayo ning sampalok, limonsito pwede. Uy, nag-aadalan sa kuya makwapo. Nag-eskwilan sa kuya makwapo ay. Good morning kay MJ. MJ Batan Agrano. Dyan, digdi pala sa San Nicolas. Okay, pigapot ko kaya kung saan naka-enroll. Digdi pala sa San Nicolas digdi dong. Maagihan ko pagluwas ko. Ay, gawa na po kita mga tugang nin 10 minutos. Antes baga alas 11. Oy, kumusta dyan sa harong? Kumusta dyan sa First Lady? May nagkukontra. First Lady, Rosemary Burason Batan. And kumusta man sa Burason? Sa Batan family, dyan sa Barangay Salvacion. And also, kumusta man ang Briones family? Kasod ma, nakakuha sa kuya si Padingcha ning alias. Ngunyan kung nakamonitor si Padingcha, o ni pa Padingcha, o ni pa ang sarong alias. Kumusta man ang Gumit family? At Gumit family po mga tugang iyuan ng mga Briones family. Diyan yan sabay Caliopos, San Juan, Baaw, Camarines Sur. Sabi nga niya karundang siya, lagla ka na! Laglag si mga naaraman ang bansag.
And also, kumusta man ang mga gasi? Oh, panidya. Isurat mo ba? Konsisay ang mga pamilyang gasi. Ang pamilya Bramante. And kumusta si elect JBB Breseño? Sana magkasundo man kamong duwa. Kamong duwa ni Mayor Jeff, ha? Dahil na magpara diringkilan. Sabi nga ni kayan, pag natapos na ang eleksyon, tapos na ang mga issue. Magtrabaho na. Dahil man kamo pwede magsabunutan. Gabos man kamo mayong buhok. Mayon yung buhok. Tarabang-tabang na po kamo kan pag pauswag. Diyan po sa Banwaan kan Baaw. Ini po kayang duwa. Kumbaga, magkasuhay na partido po kaya ini. Maraydig di sa syudad kang Irigata. Iyo po ang running mate sinanggana. Parehas man po duman sa Banwaan kan Buhi. O dyan man sa Banwaan kan Bula, magkalaban na partido. Anang gana. Si mga incumbent pati. Si mga incumbent, alagan magkalaban. And dyan man sa Banwaan kan Nabwa, gabos bang incumbent. Pero garo ko yan, magkatandim sila, running mate. Okay mo ito, kikwa na kita ng 6 minutos. Antes mag-alas 11 na pagkaaga. Oy, baka susinap na ninyo natututong na. Dahil palabing cellphone. Ang cellphone, yaon lang dyan. Ang sinap na, pagtiprod na. Ay, dahil mo na pa yan makakakan. Diba, at magkira pa rin yung kalayo. Ang maluto po matubang, pag yan nasubran ng tutong, ang maluto, nagkakalayo po yan. Okay mo ito, maluway-luway na kitang maparam. Nakakaibanan ito sa paglilingkod bayan. Yaon po si karon ng Ruth Cornelius. Sa ngaral po kan regular host na si karon ng Joey Habanalim. And yaon po sa technical. Duman po sa transmitter, yaon si Homer Joaner Dibilla. Digdi po, yaon si Sir Lagrimas. And yaon man si Aldred Orlando, duman po. And si aning yaon digdi. Tony Saison. Ini ang duwaan playboy digdi. Si Tony sa kasi Jimmy. Kaibanan ko yan. Paduman pa kami sa Sigera. Okay mga tugang. Iray-ray po mga tugang sa Lunes.
Sereng na oras sa istasyon. Digdiligan sa RPN DCKI Radyo Ronda Iriga. Sa aga po mga tugang, mairibanan kita. Alao na sundong, alas 2 din na pagkahapon. Ako ba po mga tugang, si June Badungbatan. Salamat kan sa inyong pagkantabay, and Diyos mabalos sa inyong kabos.